Heddiw, is-deitlau. Dyn ni'n cael tipyn bach o daith. Wel, o fewn y tŷ, ond llyffrigo. Yr oergell yn y Gymraeg. Yr oergell. Mae oergell yn fenywiaidd. Iawn? Dyn ni'n gwybod beth sy'n ynddi, nid ynddo. Ia? Beth sy'n oergell heddiw? Mae hi amser cinio ac mae eisiau bwyd arna i, felly awn ni'r gegin, iawn? Dyma'r oergell. Ac mae'n neud seiniau. Mae hi'n ddu. Soy sauce. Sauce soy. A dyma'r silffoedd mwyn stacio pethau. Fy hoff beth yn y byd o ran y bwyd. Sauerkraut dill Bavariaidd. Sauerkraut. Ac hefyd, dwi'n prynu past Hwngariaeth, Pwylaidd, Ajfiar. Wn i ddim siwt i dweud na. Os ydy un ohonych chi yn siarad Hwngariaeg, dweud y drefn wrtha i. Hefyd, llaeth. Mae rai o bobl yn dweud llefrydd. 1 a 2. 2 ladd. Ond mae rai o bobl yn dweud llefrydd, ond dwi'n dweud llaeth. Ac hefyd, falafel. Dwi'n mwynhau falafel. Dwi'n hoffi bwyd Almaenig a bwyd môr y canoldir. Beth yw hyn? Madarch. Ac maen nhw yn madarch gwen. Mae well gen i fadarch bron, ond mae rhai hyn yn wyn. A chiwcymren ar gyfer brechdan. Caws Cymreig wrth gwrs. A hamburgers. Gyda chig Cymreig. Cefnogwch ein ffermwyr. Hefyd, llysiau sbigoglis yw spinach. Iawn. Pupurau, coch a melyn, moron. Na, ti ddim yn foron. Beth yw okra yn Gymraeg? Okraen? Okra? Neu roi fyny os oes gair. Ac moron yn fach. A tomatos hefyd. Tomatos ffres. Roi yn ôl. Iawn. Beth arall sydd o? Ffrwytha blasus. Ffrwytha blasus. Iawn. Awn ni nôl i'r lofa. Ond y tro nesa, efallai tro arall, cawn weld beth sydd yn y cwpurddau. Y cwpurddau. Iawn. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gweld ochrau mewnol fy oergell nawr lle. Mae amser cinio. So, weld chi tro nesa. A diolch yn Patreons i.